Merci Michel pour tes éclairages. Shalom Rava. Bien- Shalom, Shabbat Shalom. Bienvenue à toutes et tous. Donc, nous sommes bien sûr ravis de t'accueillir aujourd'hui sur cet écran, par cette téléconférence, sachant que nous t'avions invité donc, le 19 mars dernier à la Maison des Relations internationales de Montpellier pour en effet présenter ce recueil et qu'en effet, en raison de ce coronavirus, donc celui-ci nous a exemptés de ta présence montpelliéraine. Alors nous souhaitons te revoir prochainement en France, donc à 7 lors du festival de poésie Les Voix Vives donc, de Méditerranée en Méditerranée, qui devrait quand même se tenir donc cette année à 7 et pour lequel donc tu es poète invité. Alors Pascal Goëta, qui réside à Sète et qui est une artiste, donc nous lira la traduction de tes poèmes en français par Michel Ecarelial, donc notre directeur éditorial donc des éditions Le Vent, et puis la compagnie Cantus Canti, animée par Liliana et Mathias, que nous retrouvons donc avec joie, donc nous offrira donc ces intermèdes musicaux aux accents méditerranéens. Et puis, je salue la présence d'Étienne Schwertz, qui en effet, en tant que compositeur, homme d'image, et aussi le grand maître de l'Es Art Factory de Montpellier, donc nous fait l'immense plaisir d'être parmi nous ce soir. Voilà. Donc, je suis ravie de la facture de ce prochain recueil. Rava, c'est un très, très bel ouvrage. Et donc, nous avons hâte, évidemment, de découvrir ta poésie et ce nouveau recueil. Alors, à vous toutes et tous qui êtes derrière vos écrans, j'ai toujours ce petit mot, donc le rappel, pour vous demander de ne pas oublier, sitôt ce café Le Vent terminé, de vous connecter à notre site, on a un superbe beau site maintenant, éditionlevent.net, et là, vous pouvez vous abonner gratuitement, donc, enfin, disons, au site pour être informé de nos dernières actualités. Donc, place à ce deuxième café Le Vent et que d'autres nombreux lui succèdent. Merci et Rava, sois la bienvenue. Merci beaucoup. Merci. Oui, Mathias, Liliana, vous voulez jouer? Ok, alors déjà, merci beaucoup à tout le monde, à Michel de nous avoir invités et de participer à ce beau rencontre. On va commencer avec une chanson sicilienne qui s'appelle Canto e Conto. Je veux juste traduire le dernier couplet. C'est un chant qui est chanté contre la répression. Et ça veut dire je chante, je continue à raconter, à compter malgré tout. Donc le dernier couplet, c'est les gens méchants, les despotes, il y en a beaucoup dans cette société. Ce n'est pas l'amour qui grandit un peu partout, mais la faveur qui divise ceux qui commandent. J'ouvre mes poings, je compte mes doigts, je reste qui je suis, je file ma vie. Je chante, je compte et je chante pour ne pas perdre le compte. Alors, Liliana et Mathias. Mathias? Oui. Alors, quels sont vos instruments très singuliers? Il y a tout de même quelque chose qui appartient peut-être à, je sais pas, à l'Italie, à la Sicile, enfin, qui est... Tout à fait. Après, quand on jouera le morceau avec les gambas, D'accord. Ok. Là, ce sont des instruments classiques, guitare, percussion, classique, on peut dire classique. Voilà. Pendant qu'on joue, je coupe le son juste pour que, voilà. Il n'y a pas le retour. Le retour. Oui. Ok. Stasera vaio e corro col vento, pigra per le porte della storia. Stasera voglio dare per un momento la vita al passato e alla memoria. Stasera con la vampa dell'amore scavo una fossa allo dolore. C'è più dolore, c'è più tormento che gioia e amore per l'umanità. Non
che cancia lo destino, non è lo scanto che ferma lo cammino, grapuli pugna contro lieta, resto co sogno, scorro la veta, canto e conto, conto e canto, canto e conto, per non perdere lo conto. Non rubini di cielo, ma cammino, manco la mano unica d'un parrino, e vai ancora come va lo vento, cercare pace solo per un momento, voglio spaccare i cieli, per fare piovere, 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 piovere amore. C'è putinganna, c'è bucumana, e con silenzio muto si ne sta, e lo potere che forza li potenti, e lo silenzio che ammazza gli innocenti, grapuli pugna contro lieta, resto con sogno, scorro la vita. Canto e conto, conto e canto, canto e conto, per non perdere lo conto. Quindi a sto mondo quando lo coscienza si schifiava per lisciati tempi d'abusi di famiglia e di guerra, crescevo un menso di malannati, lacrime muti ne chiancivo e quanti, la mia innocenza, sì, la sparterono tanti, la mala gente, i prepotenti, tanti su tanti in questa società. Non è l'amore che cresce ad ogni panna, ma lo favore che gravi cumanna, grapoli pugna contro lieta, resto con sogno, cerco la verità. Canto e conto, conto e canto, canto e conto, conto e canto, canto e conto, per non perdere lo conto. Bravissimo. Très, très bien. Bravo. Bon, on va commencer la lecture des poèmes. Et c'est Pascal qui va ouvrir cette lecture, qu'elle me fait si bien. Et je crois que c'est la vidéo, hein, la vidéo Oui. qu'on a enregistrée et qu'on va lancer. Je La teste. vidéo sur quel poème? Son nom explicite. C'est en fait le premier poème que j'ai lu le premier jour de l'annonce du confinement. Voilà, c'est les textes de Chava qui ont ouvert ce journal poétique de confinement. Juste une petite traduction. Chava, זה השיר הראשון שפסקל הקריאה בתחילת confinement, à Seger. Bon, alors j'essaye, hein. C'est une première. Ouais, sinon c'est pas grave, je le lirai en live. Alors, est-ce que ça démarre? Voilà. C'est Ouais, bon? on dirait que c'est bon. Alors. On dirait que c'est bon. Tous sont déjà au pied de la montagne et attendent impatients de voir. Ils attendent en grand silence, pas selon l'habitude. Même les ânes et les chameaux. Dans ce silence,
l'oiseau ne gazouille pas. Même les enfants sur les épaules de leur père. Et le silence est lourd à porter. Comme avant tout début terrible et grand. Je voulais encore du temps pour étendre le linge, me donner le temps et me parfumer. Et j'ai réchauffé le lait du nouveau-né pour qu'il n'ait pas faim et ne pleure pas. Surtout au moment le moins opportun, avant la faim. L'attente de l'inconnu, le linge qui sèche et le nouveau-né. Et j'ai vu le vent faiblir, comme la respiration d'un dormeur passe dans le linge et gonfle le ventre de ma chemise. Et la nappe de Shabbat, devenue un voile blanc au milieu du désert. Et nous sommes sortis de là, sur l'azur, loin vers l'endroit où nous égrainerons des grenades et avalerons leur suc. Là où l'amour possède son nom explicite. Chava Pinchas Cohen. Très beau. Wow. Chava Beivrit. Tous sont déjà au pied de la montagne. Ah, on a un petit bis. Je sais pas. Ils attendent en grand silence, pas selon l'habitude. Bon, j'ai un petit problème. Même les âmes des chameaux. J'essaye de faire. Ça ne veut pas Dans ce s'arrêter. silence, l'oiseau Bon. ne gazouille pas. Excusez-moi. On va y arriver. Même les enfants sur Voilà. Très Bon. beau. On s'en lasse pas. Alors pour la petite histoire, à l'annonce du confinement, j'ai ressenti le besoin urgent d'aller vite, de sauter dans ma voiture et d'aller vite au bord de la mer et offrir ces mots et offrir le poème de Chava à la mer avant d'être vraiment enfermée pour de bon. Donc c'était vraiment quelques heures avant d'être enfermée. Voilà, donc c'est un poème pour moi qui est très très fort. Merci Chava. Merci, merci Pascal. Chava Beivrit. I didn't say a word till now. I'm too excited. I'll find the words later on. שם מפורש. כולם כבר הלכו אל ההר ומחכים. מחכים לראות בשקט רב מחכים. שלא כמנהגם, גם החמורים, גם הגמלים. בשקט הזה ציפור לא צייצה. גם ילדים על כתפי אבותיהם. והשקט רב מנשוא כמו לפני דבר נורא וגדול. ואני עוד רציתי להספיק ולתלות את הכבשים. לעשות זמן לעצמי לתקן ריחותיי. וחיממתי את החלב לתינוק שלא ירעב, שלא יבכה חלילה ברגע הלא מתאים, כמה זמן עד כלות. הציפייה שתתייבש הכביסה והתינוק מה? איש לא ידע. ואני ראיתי שרוח קלה, כמו נשימתו של איש ישן, עברה בכבשים וניפחה קרסה של כותנתי, ומפת השבת הייתה מפרש לבן באמצע המדבר, ויצאנו משם על התכלת הרחק למקום בו נפרוט רימונים ונאכל עסיסם, למקום בו לאהבה שם מפורש. Merci. Alors, juste un petit secret de traduction ici. Hachem Meforash, en hébreu, c'est le nom explicite. C'est le nom qui se commande, qui se dit. Alors qu'en français, nous traduisons ces notions par le nom ineffable. On parle du nom ineffable. Le nom de Dieu est ineffable. Voilà. Il y avait ici une opposition qu'il fallait. J'ai choisi l'hébreu, pas au détriment, mais enfin contre le français, pour faire apparaître au fond ce que le nom peut vouloir dire dans ce poème, et peut-être dans toute quête, l'amour. Alors on passe peut-être au second poème, qui est ma connaissance du désir. Alors c'est un thème également très présent dans la poésie. Comment peut-il ne pas être présent dans la poésie? C'est le thème de l'amour.
Alors, l'hébreu possède plusieurs mots pour l'amour. Ici, c'est tchouka, le désir. Et il y a beaucoup d'amour dans la poésie de Rava, mais toujours, disons, réfracté ou articulé sur cette, pas distance, mais cette espèce d'étagement entre l'humain et le divin. Oui, les deux sont liés comme dans le Cantique des Cantiques. L'amour humain conduit à l'amour divin. Ma connaissance du désir. Pascal? Ma connaissance du silence dérive du désir, clos en mon corps, comme une bulle qui ne peut être avalée ou rejetée. Ma voix résonne d'objets, de gestes et de jugements tissés dans ma maison. Ma connaissance de la poésie vient de ce qui est étouffé et se referme, comme une bouche scellée par une fissure réunit et sépare les lèvres, comme une langue aime et cherche à embrasser, à engendrer et à prononcer les noms du désir. Rava. הידיעה שלי על השתיקה. הידיעה שלי על השתיקה באה מתוך תשוקה, סגורה בגופי כמו בועה, שאינה נבלעת ואיני מקיאה. קולי רחש אריג, ועניינו חפצים ומעשים וחשבון על הנפש אשר בביתי. הידיעה שלי על השירה באה מתוך הנחנק והנסגר. כמו פה חתום בחריץ מחבר ומפריד בין שפתיים, כמו לשון אוהב ומבקש לנשק ולילד ולמלל את שפתי התשוקה. Merci. Je te parle du cœur du poème, notre poème assez emblématique de la poétique de Rava. Je parle au cœur du poème. Au cœur du poème, il y a le silence et il y a l'amour. Hein. Il y a cette distance qu'il faut, qui n'est pas une distance, qui est un étagement, j'ai dit, entre deux états de conscience. Je te parle, je te demande de m'entendre, je te parle autrement. Tu me liras. Vienne ma voix que tu écoutes, ma voix scandée par les syllabes. Dans cette liaison, on a une chance de se rencontrer. Ne sais-tu pas que des yeux étrangers se rencontrent? Et quand les choses arrivent, on finit par se toucher. Je te parle du cœur du poème, comme un tapis sous le pas, des danseurs absorbent et accueillent leurs enjambées. Il est d'autant plus beau venant de Chine ou de Perse, leur jour. Je t'appelle du fond de la page, dans une langue claire qui deviendra vide si tu n'entends pas. En hébreu. אני מדברת אליך מכותרת השיר. מדברת אליך ומבקשת שתקשיב. אני מדברת אליך שלא כדרך הטבע. אתה תקרא ואחר כך יבוא קולי. אני מדברת אליך כי בקשב שלך לקולי המרוסק, הברה, הברה, הבהרה, בחיבור הזה יש סיכוי למפגש. ואתה יודע שלאחר שעיניים זרות נפגשות, קורים דברים, יש נגיעות. אני מדברת אליך מתחתית השיר, כמו שטיח לרגלי הרוקדים, נכון לקראתם וסובל דריכתם, ככל שהוא יפה יותר הוא בא מסין או מפרס, ויותר נשים צוות ידיים הרגו לתוכו יומן. אני קוראת לך מתחתית הדף בשפה ברורה, אם לא תקשיב, אלבין. Oui, la parole du poème est dans l'écoute aussi. Ce n'est pas que dans s'il s'écrit, mais dans le fait qu'il appelle à l'écoute.
C'est le sens de ce poème. Alors maintenant, on C'est a... toi, Michel. C'est moi. C'est quel poème? L'Orient? L'Orient, oui. Alors, un poème qui m'est cher parce que je retrouve chez plusieurs poètes. Précédente session, on lisait le poème de Roni Sommeck sur l'Orient et je disais que c'est vraiment quelque chose qui est au cœur de la poésie israélienne, hébraïque, que de définir ce nouvel Orient. Orient qui est ancien, bien sûr antique, mais qui se recompose ici, avec, dans le brassage des langues, dans le brassage de la réalité israélienne. Et ici, le poème de Rava exprime ce que j'appelle l'aspect existentiel dans sa poésie, mais qui très vite touche à une conception mystique du couple, de la vie, de l'homme. L'Orient seul. À présent que tu as quitté la maison, sur le Shabbat, après la bénédiction du Kiddush pour tes filles, et le repas que tu n'as pas mangé, tu n'as pas touché au vin, ni au pain, ni au poisson, ni à la soupe laissée sur la table. Tu es parti vers l'Orient. Car où aller, où partir d'ici? L'Orient est tendre, il t'accueillera les bras ouverts comme une femme. Tu es venu de l'Ouest, mais l'Orient est resté dans ta gorge. Entre tes lèvres, il a posé une séparation. Entre tes mots et une montagne d'étrangeté pour que tu montes plus haut par la parole. Seulement en Orient, les deux mains des Kohanim sont une pyramide autonome. Seulement en Orient, les lions et les gazelles s'arrêtent pour écouter le bruit de l'eau lointaine. Là, en Orient, dans un monde d'équilibre, ton esprit trouve le repos. Dans le papier, découpé d'une ville, c'est un Orient de Grenade, où tu pourras écouter mes baisers, sans les sentir, et t'acheter une maison vivante avec une fenêtre verte, et en goyavier, à côté du citronnier et d'une vigne généreuse. Before I'm reading, I would like to say something about this poem. It's part of the collection Shirei Orfea, the poems of Orfea, Orfea's poems. And it was published a few months after my husband passed away. He was born in Morocco, and in our home and between us there was a kind of meeting between both sides of the Mediterranean, of the Middle East. And although he was Western than me, he was Eastern, at least by Israeli conception. So I tried to define myself, what is this East that me and him living in? And it was written right after his death. He left home. We took him home from home at Friday night, and Saturday he died. So it's this atmosphere, but the question of Orient is behind all. רק במזרח. עכשיו כשעזבת את הבית, זה היה ערב שבת לאחר הקידוש שעשית לבנותיך, לאחר ארוחה שלא אכלת, לא לחם, לא יין, לא דג, ולא מרק שהיה על השולחן, שלא אכלת, לא. הלכת למזרח. וכי לאן תלך מכאן? המזרח רך לך, ויאסוף אותך בזרועותיו כאישה. ממערב באת והמזרח ישב על גרונך ובין שפתיך, והפריד בין בילותיך להר הניכור והדיבור שעליו טיפסת. רק במזרח, שתי כפות ידי הכהנים פירמידה לנשמתך.
רק במזרח אריות ואיילות קופאים להקשיב לקולות מים רחוקים. שם במזרח העולם שווה צלעות, תהיה נשמתך מנוחתך. שם יש מזרח רימוני מובא מקופלת בתוך מגזרת נייר העיר. שם תוכל להקשיב לנשיקותיי בלי להרגיש. עכשיו תוכל לקנות לך בבית של נשמות עם חלון ירוק ועץ גויאב על יד עץ לימון, והגפן תיתן ותיתן ותיתן. C'est beau. Merci. Magnifique. Idolâtrie, le poème suivant. Alors, idolâtrie, bon, c'est une traduction française, hein, bien sûr classique. En hébreu, c'est avodah zara. Ce que l'hébreu appelle avodah zara, c'est le travail, l'autre. On dit en hébreu qu'on travaille Dieu. Hein, le fait de respecter Dieu ou d'honorer Dieu se dit travailler Dieu. C'est ça le culte, disons, hébraïque. Et l'idolâtrie, c'est travailler à notre Dieu. C'est ce que dit l'hébreu, ce que disent les 10 commandements. Il m'est si facile de tracer les frontières de ton absence. Sous le lit, une paire de bottes de travail noires. À droite du lit, sur une étagère, des lunettes pour lire et un coussin vide de ton côté. Le mien étreint la peur. Peut-être il y a encore pour mes pieds froids le reste de la chaleur de ton corps, pour cette nuit et les autres. En de pareilles nuits, pour des femmes comme moi, l'idolâtrie vient au monde. À l'aube, j'ai ramassé la cendre. J'ai esquissé les contours de ton image, pétri et tapoté la pâte. J'ai tapé dans son dos de nouveau-né, je l'ai embrassé et je l'ai revêtu d'une chemise de coton brodée pour toi. Et je me suis couchée une nuit à son côté. Je l'ai appelé de ton nom. Et je me voyais comme une femme qui a toujours porté en son ventre un culte interdit. עבודה זרה. כמה קל לי לסמן את גבולות העדרך, מתחת למיטה זוג נעלי עבודה שחורות, לימין המיטה על מדף משקפי קריאה, וחרית ריקה בצדך, לצידי מחובקת מתוך אימה. אולי יש שם בשביל רגליי הקרות עוד חום גוף שמור ללילה הזה ולכל הלילות. מנשים כמוני ולילות כאלה באה עבודה זרה לעולם. עם שחר אספתי אפר וקיבלתי וכיסרתי מעט דמותך וכיסיתי בצק והטפחתי וגם טפחתי על גבו התינוקי ונשקתי אותו והלבשתי לו כתונת מכותנה שרקמתי עבורך. ושכבתי לילה על ידו וקראתי לו וקראתי בשמך. והייתי בעיניי כמי שעבודה זרה שמורה ברחמה מקדמה. Merci. Peut-être Mathias, il est là. C'est le moment de peut-être raconter en quelques mots vos instruments. Non, la gambarde. איזה שיר? לא, נשמע קצת מוזיקה. אוקיי, יופי. Période. Donc, on va honorer encore la tragédie des immigrants. Qu'est-ce qu'il faut faire là? Comme ça? Oui.
tragédie, je sais pas. La luna, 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 sin tu sempre a calure, da dito vrazza, ganniti nivan, uscita mrazza. Di tu da genti ita tanti la varca ca partiva e ca lassava tutto che duca viva. Quanto facci, quanto luci, quanto occhichini di luci. Quanto facci, quanto luci, quanto occhichini di luci. Mi ricordo lo freddo che ne trassiva anti le carni, mi ricordo la fame che ne sciuppiava le gambe, mi ricordo lo sonno che non ne faceva dormire, mi ricordo le lacrime che ne lavavano, che ne lavavano. Mi stringiva tu forti e mi ridiva tu e mi cantava tu, cantava tu. Dormi, ora dormi, gioia, dormi. Dormi, dormi, dormi. Dormi gioia, dormi ora, dormi gioia, dormi ora, dormi. Dormi gioia, dormi amore mia.